É pa nu da so português ou spanhol ou kriolu ou kal? Si kre xinês, Nu sta na nu kursu. nu nu ka ta rispeta, ok. Nha manu ko ten presa, anos e asi ki nu fetu Nu ta brinka mi dentu ruspetu Nha familia ben la di getu Nos e rasa xeiu di talentu. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben-vindu a nha kanal, nha nomi é Anilton Levy e oji nu tene un konvidadu muitu spesial, Nuno di Geto, rapazinhu ki sta menus ki un anu na mundu di múzika, mas ki sta ta faze txeu rabulisu, ou nau? Un bes bai, sen para, mo ki bai. Trankilu. Fla la la, ken ki é Nuno di Geto? Bon pessoal, sima nhos ata odja Nuno di Geto é kel putu ki ben di geto, di beku, ladera, nton sima nhos ata odja kel la ki é geto. Sima N ta fla, mi N ben di geto, nha rasa é di la, N ka ten komu fuji pa N fla ma mi é di otu kau. N ta xinti ben na getu, la ki mi. Mas Nuno, antis di mi entra na múzika, ta faze parti di grupu di dansa, né? Ta faze dansa. Fala-nu li modi ki foi es tranzison di dansa pa múzika. Antis di N entra na múzika, sima N flaba, N ta dansaba, mi éra bailarinu di txeu artistas di nomi, sima Luni Johnson, Edu, Lipi, Gama, e Grovi pratikamenti en konpletu. Nton, N ta dansaba ku es tudu show. Nton, tivi, N gostaba senpri di kanta, ma senpri N ka atxa kel tantu xansi, kel oportunidadi. Senpri N prokura más é ku dansa antis di N bai pa kanta. Nton, é un amor ki N xinti primeru, N fika ta dansaba mesmu na shows, na tantus kau ku Luni, tantu Edu, un kualker des. Nton tinha un amor forti pa kel dansa, tinha un grupu ki era Puto Swag, nton nos era un limenti, nu ganhaba alguns konkursu tantu na Somada, na Praia, dipôs mi kaba pa xinti kel amor ta diminui pa dansa N ta bai intrega más pa kanta, dipôs ki N fika ta kunpanha artistas pa shows N xinti otu sensason di kanta di ki dansa. Ya. Nton, abo fala-nu gó un poku di bu orijens. Bo é di undi? Bon, pratikamenti N nasi na Santiagu, N nasi la, N ben pa Tarrafal pikinoti. N kria li, N bai liseu li, N bai skola, jardin, tudu. Nton, N kaba pa kunpanha ivoluson tudu li. I oji bu ta sta undi? I oji N ta sta na Son Dumingus ku nha mai. N kaba pa, distinu kaba pa leba-m pa la, nton di la ki N kumesa ta leba nhas kuzas más a sériu, N kumesa ta infrenta. Nton. I bus produson, e ta ser na Son Dumingus o na praia, já ki ta fika pertu praia la? Ya, nha produson pratikamenti ta ser na praia. N ta kria tantu pa serba na Son Dumingus, komu nu ka ten nun estúdiu la, ka ten nun formason ki nu pode faze la, nton N ta bai faze mesmu na praia. Na na bus músikas ki bu lansa resentimenti, anu pasadu i es anu, nu ta odja txeu alegria i i muitas das vezis músikas pa festas, muitu pa stilu afro, bu lansa 4 tema tudu na mesmu dinâmika, ka sima é afro. Bu ta xinti más konfortadu na na kel jéneru li? Pratikamenti kel-la ki é nha stilu, pamodi N ta dansaba i N ten más ô ménus ideia di kuzê ki N modi ki é faze afro, kual é vibe ki N pode traze pa pesoas. Nton si nhos ta repara nhas múzika é sénpri dansanti, kenti, pamodi mi é un bailarinu, mi é un spiriénsia di sabe kal tipu di múzika ki ta da pa diskoteka, pa kualker vibe ki ten. Nton afro é nha stilu ofisial, ma é ka pamodi N ka ta kanta otu stilu, sima. Onti N tinha un xou, N kanta kizomba, N ten otus stilus di múzika ki N sabe faze, mesmu ku Baluka, N sabe faze un duetu ku el, un stilu diferenti, N ta kanta un stilu dancehall, nton pratikamenti N ta engloba na tudu stilu. Funaná inda N ka bai pamodi inda N ka foka na kila, mas Di li ku tenpu N ten un ideia, N ta lansa un dizafiu ma N ta kanta un funaná. Un funaná. Nton pesoal, nhos ba ta guarda Nuno no Gueto é ka so pa afro, já já é tra nhos kizomba, ki onti N sa ta obia mesmu, sta super ben feitu. Funaná ta fika li un dizafiu. Zé Spanhol, Un dizafiu, ya. da spirienti la bu kontratu. Izatamenti, un kotxi-pó. Ou nau. Agora go, i bu ta odja na na menus ki un anu, so pratikamenti pode for 10 mes ki bu lansa bu primeru tema, Mas sa ta xinti un fervor di Nuno Guedes, txeu solisitasons pa palku, pesoas sa ta kre undi ku bai ta obi pesoas ta kanta bu múzika, é gratifikanti pa bo? Ya, é un kuza ton gratifikanti, é un kila ki ta pon kresce kada dia, ta pon ku más mural di infrenta kuzas pa frenti, pamodi normalmenti lansa ku poku tenpu, N ka sta mesmu nen ku un anu inda ta kanta, mas pratikamenti dja N kumesa atinji kel públiku ki N ka speraba nen ma na kel ténpu la N ta atinjiba, pamodi normalmenti nha primeru trabadju ki N lansa é Pega Lumi, sai ben resebedu, un mês dipôs mi lansa Buxeti ki é un tema ki toka kuazi pratikamenti tudu kau dentu i fóra CV, nton la ben abri más merkadu inda, N ben. trabadja kes lotu dja nu manxe, senpri nha stilu é kela afro, traze un kuza puzitivu pamodi N ta odja mesmu ma kel ritmu la é un ritmu ki kredu txeu, é un ritmu ki ta traze alegria mesmu pa idozus, kriansas, tudu stilu. Nton gosi bu ta odja ate gentis grandi, idozus di dja sta di idadi, N ta sai na rua alves ta fla-m bu xatia, kel-la ki ta kanta bu xatia isu. Nton N ta atxa ma kel-la é un grandi enerjia puzitivu pa mi i alegria. N ta atxa ma N sta konsigi abranji tudu klasi sosial. Exatamente, sobretudu kriansas, né? Ke txeu bu fã nu staba li ta binha pa es entrevista, minis ka ta tudu ta txomaba Nuno Gueto ta kantaba múzika i kila ta motivau, né? Pamodi múzika ora ki toka kriansa, kriansa é é públiku, n pode fla-u, más sensível i más real ki nu pode ten. Pratikamenti, pa N ser sinseru, N ten más fãs kriansas di ki algen grandi. Nton, é un kuza ki N ta odja tanbe a dias li, un N fika tãu adimiradu ku un kriansa pamodi N pasa na rua, E pega se mai e puxa e fla, Odja, kel-la ki é Nunu du Getu. Má se mai ta pus, ta ta diskuti ku el, Mi é ka mi, mi é ka mi, mi é ka mi. Nton, ka ta konxe. Nton, pratikamenti ku xapéu, mas N ta uza nha xapéu oji, N sta sen xapéu, N ta uza más xapéu, má mininu kaba pa konxe-m más ki se mai. Se mai, di nun manera, ka ta seta. Nton, N tive ki ta txiga nel pa N faze-l kridita mi mésmu mi. Bu sta ta odja? N ten, sima N fla nhos, más fãs di kriansas di ki adultus, algen grandis asin, nton pratikamenti o ku ten mas fãs kriansa ta insentiva mesmu familia, mai, tudu ta kaba pa gosta di bo mesma forsa, pamodi si mãe sta kriansa é un amor por konpletu. Ya, i a kiston di bu letras di bu musika, undi ki bu ta inspira? Ten un parti ki bu ta fla na ka sabi dja nu fasi sabi, na ka ten dja nu fasi ten. Tipu, na kel parti la é un kuza ki N ta fla nhos, é un kuza ki ta kontise na nos kabuverdianu, nhos repara, tudu festa, tudu paródia, tudu karanganhada ki nu bai, i ta kontise kel kuza. Na nos alvês nu ka ta tene dinheru gosi li pa nu bai un festa, ta parse un amigu, iou, nu bai, N ta pagau kel-li, N ta pagau kel-la, bu se, na ka ten dja nu faze ten, la nu ta bai, mesmu so ku dinheru karu alvês, nu ta bai, óki nu bai alvês nu ta pasa más sábi di ken ki leba-nu. I ken ki nu ta atxa na influênsias di Nuno Gueto, ora ki nu ta fla riferênsias di múzikas di Kabu Verdi, ken ki ta sta na kardápiu di Nuno Gueto komu riferênsia ki el ta krê sigi na mundu di múzika? Pratikamenti N ta sigi, sima nha sta, N ta sigi txeu nha stilu é más é pa Luni Johnson, pamodi N gosta tantu del, foi si dansarinu, N gosta di si stilu, mesmu pratikamenti Si stilu ku di meu pratikamenti é kuazi idêntiku. Pamodi N gosta di stilu di múzika ki ta faze, kel vibe. N ta atxa ma nu ten un sutaki di palku mesmu kel kuazi igual, ya mesmu vibe. Ti na interaji ku públiku, kes stilus di afro, tudu kila. Nton, N gosta txeu del, N ta adimira-l tantu. Mesmu tanbe nha pai ta sta na Fransa, el ta kanta, el é un kes algen ki influensia-m primeru na kanta. Senpri N ta dansaba, N fla-l ma ok, ma N sta interesadu na kanta. El fla ok, pa N kumesa skrebe letra. Nton na kel un dia kontise, na kel un dia N fika ta, é kel fadiga, skrebe monti letra, monti letra. Mas prontu, é kel ánsia, ma N skrebe, ma N skrebe, ma ka éra tãu ben asin. Pa skrebe un óra pa otu kel presa. Nton múzika bo txal na família, né? Bu pai ta faze múzika? Ya, txal na família. Pratikamenti ael e lansa antis di mi. E ten un batuka, e tene trabadjus novu pa ben sai, ki munti algen ka sabe si e ta kanta. Pratikamenti dja revela, e ta kanta tanbe. Anunsia nomi bu pai li pa pesoas. E txoma Paleu Cardoso, e sta na Fransa. N ta manda-l un konprimentu di kurason la. Nton, brevimenti tanbe, nu tene un kizomba mi ku el pa sai. É un segredu inda, acho ki nen nha empresária tanbe ka da konta di kel kuza la. É un kizomba ki ta fla kaza ku mi, nton é un duetu ki N tive ki ta faze ku el i el dja sta kazadu, pratikamenti nu ten faze kel stória bazi di se kazamentu. I bu pai dja sta kazadu i bo, bu sa ta pensa kaza? Pratikamenti kazamentu ten ki ta ten, festa bedju, sima Hélio Batalha fla, final feliz, bu sa ta oi? Tudu algen feliz, ya. Nton sta fixi. Bon, pratikamenti na fin, Fala fala di di futuru, kuzê ki bu ta odja Nuno di Gueto di li, pur izénplu, 5 anu, undi ki ta kre sta? Pratikamenti di li 5 anu N ten un sonhu grandi ki N ta kre leba en frenti senpri, ok, N ta kre alkansa más merkadu más altu, na un pontu más altu di undi ki N sta, mesmu ki é txeu sakrifisiu, labuta, eu sei ma Luta ta kontinua senpri, ma é ka fásil bu entra na tudu kes beku. Alvês ten ku ta bai porta ta fitxadu, mas di li futuramenti N ta spera nhos ta resebe-m Nuno di Gueto di un otu forma, un otu tipu kualidadi, mesmu otu postura, otus stilus di múzika. Senpri ta anda ta analiza, piskiza novus stilus pa N traze uns kuzas diferenti pa nhas públikus, pa N abri un merkadu más grandi di kel ki mi N tene oji. I oji nu sta na Kabu Verdi, sertamenti bu ta resebe feedback di pesoas ki ta sta na na stranjeru, no é? Kabuverdianu ki ta sta fora, sertamenti ta kunpanha Nuno Gueto tanbe. Pratikamenti N ten txeu fãs mesmu na Purtugal, Fransa, Holanda. Nton pratikamenti es ta pô-m ku más vontadi di bai Europa. Pénas ki li situason bai é ka sta ton fásil. Mesmu sta un kuza konplikadu. Nton ami nha limiti é ka sô para na Kabu Verdi. Mi pratikamenti nha sonhu é konstrui un ekipa dentu i fora. Dja bu ten konviti pa atua fora? Dja N tene un konviti na mês di maiu, pratikamenti N ta anunsia em mês di maiu sta un konviti ki Blaka faze-m pa mai faze un show la. E sta na aserta tudu kuzas dipôs pa ben faze kel prosesu. Pratikamenti N ka tive di txeu di fla algen si pamodi é un kuza ki sta en prosesu inda. Pratikamenti e fla ma na mês di maiu, data dipôs es ta ben ser markadu, N ta kumesa anunsia. Kel show na Portugal di un lansamentu ki es sa ta faze, e kre leba-m, nton N ta spera ma tudu ta bai kóre dretu. Izatamenti. Nu ta spera tanbe ki ta da tudu sértu ku bo na bu karera, ki bu ta sta sénpri apostu pa traze-nu novidadi i kuzas sábi, múzikas alegri sima bu ten stadu ta abitua-nu. Sertamenti sta li pesoas di kaza ki ta konpanha-u. Kuzê ki bu ta dexa li pa bu fãs? N ta dexa li pa tudu nhas fãs, kolégas, amigus di trabadju. Nton, pa kontinua sénpri ta da-m kel forsa, kel umildadi di sénpri ta mostra nhos ki nhos ta mostra-m, pa N kontinua ta anda más lonji, pa N oji i manhan pa N konkista kel spasu ki mi N ta krê i pa N traze sénpri públikus, pa N ka dexa merkadu paradu. Pamodi un kuza ki mi N ka gosta dexa é nha públikus ku tantu sodadi di mi i dipôs pa kaba pa dizaparese, pa kai na skesimentu. Nton N ta kre senpri pa nhos sta atentu na mi, pa N tenta inova, traze senpri kuzas, novidadis novu, kentis, pa tudu tipu di jerason. Nton, en brevi N tene más novidadis pa lansa, un múzikas tanbe ki ta fla dja es fika so ta papia. É nada a ver, é un kuza ki ta kontise pratikamenti dia di oxi. Bu ta sta ku bus vizinhus ô ku bus amigus na festa, Vizinhus ta inkomoda, ta fika ta papia, kada un ta papia na vida di algen, bu sa ta obi? É un tema bastanti interesanti i brevi. Na mes di maiu li, N ta fla nhos, e pode ben sai na merkadu na mes di maiu li, pamodi mes di veron é un mes ki sta ben ku tantu turbulensia. Mesmu nte sima nos ka ten, sima nhos sabe, sima Kabu Verdi ka ten, é un afro ki ta fla sima nos ka ten, é un kuza mesmu ki ta kanta tera tera, tudu kuza ki ta pasa li. Nton nu ta atxa, N ta atxa ma nos é un povu batalhador. Nton é kel-la ki nha obijetivu, sénpri novu. Ten algun kuza ki bu ta krê flaba ki nu ka pergunta-u? I N ta kria tanbê tantu sabeba kal ki é nha sonhu atras di kel múzika li, pamodi normalmenti N ten un sonhu pur tras di kel múzika li. N sa kanta pamodi N gosta txeu, é kel-la ki N krê leba komu profison, mesmu karera profisional, mesmu asério. Pur tras di kel múzika li N ten un sonhu, nton sénpri désdi putu N kria tinha un sonhu ki é abri un spasu ben grandi undi ki ta sta tudu kriansas abandonadus, difisienti, pa N abri un tipu un asosiason. Undi ki mi ki ta ben ser kin ta ben fika frenti di djuda di patrosina tudu kes la ku mesmu nha ekipa. Un orfanato pa kriansas. Un orfanato pa kriansas, ya pratikamenti kel la ki é nha sonhu grandi ki N ten fe ma N ta konsigi rezulta kel sonhu la. Man, sonhu é nos ki ta kore tras pa realiza. Exatamente. Sertamenti anu atras bu ka sa pensaba ma bu staba na musika i oji bu sta li rikonhisidu na musika, tanbe solisitadu na txeu festivais. N ta spera ma ta ben más konviti inda pa Nuno do Gueto, un jóven ki sa ta faze txeu pa múzika, ku un dinamismu super partikular. N ta parabeniza-u pa isu i, manu, kontinua. Anos é Mário. Deus ku nos, un bes bai. Nton, tanbe N ta aproveita pa N agradese Mário Acampos Soares. Nton, é un algen ki pusta txeu na mi, indipendenti di ken ki mi é. Désdi putu dja nu konxeba tanbe, pamodi N ta staba txeu na se kaza. I N kaba pa fla-l ma N sta interesadu pa el trabadja ku mi, pamodi é un algen ki kria mi désdi rapazinhu. Mésmu na skóla dja daba mi kel-li, dja apoiaba mi. Nton, oxi N kaba pa ben ten kel ligason más fórti ku el i el kaba pa pusta na mi. El sta kontinua ta pusta, el sta da susésu. Foi un bon apósta. Foi un bon apósta, ya. N ta fla nhos, ken ki ten taléntu é pa kóre tras. Pa kóre tras, pamodi é ka ton fásil bu vense un kualker kuza, mas tudu kuza sta na bu foku i bu forsa di vontadi. Yeah, boa, muito bem. Exatamente, pessoal, exatamente. Então, dja nu sta ta termina eh, entrevista ku Nuno di Gueto sima bu odja. Nu sta li nes programa hoje patrocinado pa Casa Negra, um espaço ki ta fika na Tarrafal di Santiago. Bo ki kre ben um espaço cultural, el ta fika na beira mar, eh, li na vila mesmo, centro. Passa pa li e bu ta ser ben acolhido ku livro, kuzas fixe, ok? Nuno Gueto, força. Nu sta djuntu. Yeah.